به نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye jamator sáte nomaz foribálla toufik diye diyan, alhamdulillah, beca beci boro niyamot. Tóile añárar báiyain hodún niyamot, yiánore niyamot buli no buzedde báiyaindóre Allah tabaraka wa taala ye hedayot gorok, nomaz foribálla toufik dok. Subhanallah, honó góror mazé amud sára tiya de héndilla honó gór nái, ar honó thambu kúñça sára tiya de héndilla yó honó thambu nái. Tóile din Islamor nomaz sára manúic íba dinor mazé tái faribó de héndilla honó manúic ó nái. Tóile nomaz hoó íba, zeén niki góror mazé amud lager, thambur mazé kúñça lager, nomaz hoó íba cis yián dinolla buliyóre héndilla. Tóile subhanallah, Allah tabaraka wa taala ye añáráre nomaz foribálla hámica toufik dok. Añára gelde hálkar mazé munafikin kessú zikir gorá zaiyé, ar Gazwat Tabuk, Tabukor lorai. Tabukor lorair mazé no zade manúic ól tin kisimma manúic. Lorair mazé córik no óde manúic ólor bútore tin kisim Allah tabaraka wa taala ye goijjé. Ek kisim to munafikin, ar ek kisim Allah tabaraka wa taala ye tarár cánor mazé hoó de hondilla, خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Kessú bálai ham goijjé, kessú burai ham goijjé. Tóile subhanallah, nobi yó manúic gún deikké de hondilla, zeéñtte niki Allah tabaraka wa taala ye nobire loi zai deháibolla. Hoó de manúic ól eddót bicí cúndor, matá mukor eddót bicí cúndor, ar eddót hala, dekíle cúndor no lage. Tóile ítarare hoó de hondilla, uáñt uggwá nahár asé de, naháror mazé uggwá dhub mari logói. Tóile dhub mari loiyóre fura sehéra, fura muk cúndor ói giyói. Rosul sallallahu alaihi wasallame sual goré de, "Ya Jibril, man haula?" Manúic ín honnín? Eddót muk cúndor tákil ar eddót muk hala tákil, yó cúndor ói giyói. Hoó de manúic ín, خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. Kessú bálai ham goré, kessú burai ham goré. Tóile subhanallah, dui kisimma manúic ól ítara, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loraittu zeéñtte niki wafes aiyér, ítara háñtzone nizore nize bañdí félaiye, mosjidor amude amude bonaiyóre de asé, nizore nize baniyóre de agiyói, hoó de Allah ye añáráre zeéñtte niki nobiye kúli de, hétte añára kúillum de, ennóle añára no kúillum, nobiye hoó de zeéñtte Allah ye añáre amor no goré, hétte añí no kúillum. Tóile tarár cánot Allah ye hoó de, وآخرون, ar hodún manúic ól, اعترفوا بذنوبهم, tará guná goijjé de yíanor uore tará ekrar gorér. خلطوا عملا صالحا, kessú bálai ham goijjé. وآخر سيئا, lorait no zade yían burai ham goijjé. Nobiye lorait mataiye zai fariyóre no za. Tóile nomás fori aái fariyóre no aiyé de manúic ibá. عسى الله أن يتوب عليهم، إن الله غفور رحيم. Allah tabaraka wa taala ye sailé maf gorí di félai fare, tóile insán Allattú maf magó na. Tóile tará hoódde, "Ya Rasulallah, añárar mal doulot loiyaré e dinor mazé hóros goró." Tóile touba goijjé de manúic ibáye kessú mal don bála. Bana ó Allah, añí touba gorí félaiyi no. Tóile zodi kessú mal fak óibolla diya foré de óile, maincór hók tiañ asé de keén óibo ela? Hoto zone maincé tiañ fadde hodugún héndilla hók ól tái baade yó, ehón hoto sáf manúic kualar, hoto muttaki manúic kualar, hoto forezgari manúic kualar, tar fiçor uore hozzo ól asé de guñça far, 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 far. La hozzo ín fúzer, wala fúzibolla kucíc gorér, wala cesta gorér, ar hoódde hondilla, touba goríle Allaye maf gorí di féla. Maincór hukuk beci boro sis. Tóile Allaye hoódde nobiré, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Ya Rasulallah, tará mal dito aiyé de mal tuñí kobul gorí lo. Kiyólla nobiye hoóil de tarare, Allaye añárar touba, añáre tuáñrar touba kobul óibo hoiyé de, lekin tuáñrar mal loibolla Allaye añáre no hoó, añí mal keéngorí loiyum? Tóile Allaye hoódde ehón, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم. Kessú sodka loiyaré taráre fak goró. وتزكيهم بها. E sodka loiyaré tará goijjé de guná ól buzái félo, dúi félo. وصل عليهم. Tarálla dua yó goró. إن صلاتك سكن لهم. Tuñí dua goríba de yián ítaralla cánti aram. Subhanallah, ehón saiyó na. Hodún maincé sóbir magi dua aiyé de. Hoçé bafor din ar uore hozzo asé héndilla gorí magi dua aiyé. Dile hon dile razi no. Hámaha magi dua aiyó, zedún mager hedún diya foribo. Subhanallah, endilla ke ham. Ar hodúne hom diyé buli hoiyóre kúci yó no zahá, dua yó no goré, óbe faiyot dóre né dui, hom ók de cót. Faiyot diyan diyé de manúic íballa dua gossá na. Dua goró, tajawuz no goró, duar modé makul dua goró, yián córiyotor modé Allaye hoódde, وصل عليهم, dua goró ítaralla. إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم تعلموا أن الله هو يقبل التوبة، ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. Tuáñra no zano né, sodkare Allaye kobul goré de yián, zodi hálali sodka de óile. Tóile ó bái, diba de honó e fikir no. Wa innama hamot diba hálal né, hoçé diballa sór. Dór de sissan hálal dór né. Kuraici óle zeéñtte naki Baitulláre báñgiyore amottú baner, héçe hoódde, eçé hóraf maiyafuainde hórafi gorí thiañ zomai de, héçe ín no diba. Eçé ricúotor thiañ no diba, eçé cúdor thiañ no diba, eçé dhahañti thiañ no diba, eçé háram thiañ no diba. Wa innama hálali gorí hamaiyó de hé thiañ do. Subhánallah, jahiliyar zobanar mazé. Tóile Allaye kobul goré, zodi bálai de óile. وقل اعملوا. Tóile manúic ól duniyait hoóde dhoilla asé de no niya. Allaye hoódde zar ham ze goró. Nobiye hoódde hádisot, وكل ميسر لما خلق له. Allaye zare ze sizolla foida goijjé, hé sizor ham asan gorí de. Zare jahannamolla foida goijjé, Allaye zare jahannami ham asan. Zaré jonnotolla foida goijjé, ítarattú jonnoti ham asan. Hodúnottú ratiya nomás foitte uçón gúm báñgiyóre bicí boro ham, fárottú mara boro, ar hodúnottú bicí moza. Hodúnottú misá hotá hoón endilla bor, ar hodúnottú misá hotá hoón yáttu moza. Rosul sallallahu alaihi wasallam misal dede, hoóde guná hoóde cis yían, mumin odda munafekor dormiyane hondilla hoi faroné. Hoóde mumine gunáre hondilla deké hoi faroné. Zeén niki uggúa manúic ek fáror nise aram goríbolla issá boiccé de somot, fáror tuillar uore dhoóñr cíl uggúa dhor-dhorát suge deké. Híte boói táibo né yót? Dhoóñr cíl íba. Híte boiccé, fattór uggúa dhor-dhorát. Hoódde zodi aññí boçát táki goi de óile cíl íba foribó goi, hoddúr uçíyaré táibo. Íba óiye de mumin. Munafek ói bóle gunáre deké de, uggúa masi uçíyaré nakóri foijjé goi, ففعل فيه هكذا. Nobiye hoódde, hé, masi duniyar mazé zikon ar nakó bade, en hoi, en gorí maille, masi ó uçí giyói, munafeke gunáre héndilla buli buzé. Tóile ó bái, eno mumin ne munafek nizoré nize sinó né abar. وقل اعملوا, ham goró. فسيرى الله عملكم, Allaye tuáñrar ham dekér. ورسوله, Allar nobiyó dekér. والمؤمنون, muminoré Allaye maincór ham dehá. Hétolla nobiye hoódde, tuáñra uggúa maincóre ham ekkán dekíle, keén cúndoijja ham, keén gom manúic, héen hoi alatul cákki noiddo. Arekkán gura mikká hotá aññí hoilé buijjó óiba né honó. Añárar bútore uggúa manúic gom ham goré de dekíle, nuás dúa asé de dekíle, hás gura fuain eddúa, hoicca fua uçé de fua, zodi nuás dúa raikké de óile, dua zikir raikké de óile, taarif gorá forer fua íbar keén hoibó maincé? Dóro uggúa fua, aijjó gura hoicca fua, der hoicca. E fua óiye zodi nuás dúat asé de óile, zikir azkarot asé de óile, honó uggúa maincé taarif goré, fólana fua keén hoilé tuñí keéngori taarif goríba? Taarif goré de ki? Hoóde bicí sufi, sufi sáb. Ó sufi sáb, en dhoóñr biyaram. Hontú aiccé hoóni fari añárar bútore. Nohó endilla náki aññí hoiddé. Taarif goré de, keén sufiya, sufi sáb. Kiyólla? Sufi hoóde, sufi, dhoóñr ki asé, sufi ót, murid ót, hín dhoóñr dhoóñr biyaram ót. Ze tará nobir rastaré eri diyaré, nize hodún hotoçilla baiyot ór raikké, baiyot gorér, hotoçilla torika ór raikké, hotoçilla zikir ór raikké, hotoçilla rasta ól banaiyé, bout ofurani rasta ól. Bála, aññí ek zomanar mazé gura dáde ekkán góror mazé deikkí de, uggúa maincé baiyot gorádde, beçain ek zomat, beggúnore ek lofzore baiyot gorá félaiyó. Bála, añára bicí gura. Lekin añáttu monot asé. Hóde hon maiyafuaindóre baiyot gorá foredde hondilla, hóde uggúa uggúa maiyafua foribó, baiyot gorédde manúic íbaye matá hárar hañsa dóriyaré baiyot goráibo. Edún beçain beggúnore ek zomatot gorí féilla, beçiyain ek zomatot no farór, hóde uggúa uggúa foribó, uggúa uggúa saá foredde háliga, ek zak óile, ek zak gura dekíle, honnúa cúndor gorí sai fare né, lekin gura uggúa uggúa aiyér de óile, ek sát ek sát sai fare, ek sát baiyot gorédde, ek sát dóri. Abar añára ekan ar gor no, ó inna abar rastar mazé gólilam bóli héçe deikkí de. Yáni añár honó egena no. En no buijjó de ki, añár egena folla, añí zaiyí de folla no, añára bicí gura yala. Lekin añáttu hálot monot asé, tamam monot asé de héndilla. Tóile ya subhanallah, ajib ói zailám buli. Yían báfi de, ó Allah, manúic íba goijjé de ki, beçain ek zak, maliyan, cóçor mazé, beggúnore baiyot gorá félai de. Ar hodúne dóri lamai. Dóri hañsattú dóribo, ar hodúne hañsa hañsa dóri dóri zaibo, baiyot ikká dóri. Lekin maiyafuain óile, hóde maiyafuaindór baiyot ikká na sófti, tóile kinare kinare afore. Tóile hétolla taarif hóbordar, sufi sáb no hoibá. Innama gom fua hoó. Hoó zendilla sifot dito mone hoó, gom héndilla sifot do, illa sufi sáb hoó sifot yían noiddo, ei yíanor mazé biyaram asé. Zohóm asé eçé. Zohóm íbaye muúntu zaiyóre nuksani goré. Tóile tuñí hámma gobá do sufi buli hoiyóre, ói manúic to sunni manúic, híte honó sufi no, tóile te sufi buli hoi kiyá gobá do? Allar nobiye hoódde, "أنتم شهداء الله في الأرض." Tuáñra zobinor mazé Allar gobá ól. Tuáñra beggúne sufi buli hoi, gom manúicoré gobá diyó de óile, ói de fare muúntu bóle ite sufi ói zaibo. Edún maincé sufi bóli hoi gobá diyé, tóile híte muúntu zai sufi ói zargói dóile, tóile tuáñrar gobár ekkán nuksani no aiyé. Hétolla saiyó gobá dibar somot, taarif goríbar somot yián saiyó. وقل اعملوا, ham goró, Allaye dekér, Allar nobiye dekér, tuáñrar nobi ziyarot killa zaiba na, hono yade hédde na. ورسوله والمؤمنون, mumin banda ókkole dekér, tóile nobiye hoódde, onókka manúicoré dekíre, tuáñra direct manúic íba hoiyóre, muúm mikká zai no félaiyó. وإنما, ki báibo? Uggúa manúic bálai ham gorí zaite, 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 zaite jonnotor ebbere kinara aiyé. Ek fal maille jonnot golar goi. Ek cíbir asé de mana, hén somot manúic ói burai ham gorá cúru goré. Burai ham gorí aré more, tóile jonnottú firi aré jahannamot zagói, nauzubillah. Ar uggúa manúic burai ham goré, hí zaite zaite jahannamor ebbe kinara ai zagói. Gojja gara dile jahannamot goli goi. Hé manúic óiye toba goré, dilottú toba goré, dil fári toba goré, Allaye manúic íbar tobaré kobul goré. Diyan din, tinnan din baade mori zagói, kinarar thaim baade mori zagói, tóile manúic jonnot goli goi. Tóile e hádis bor hodún maincé bor hodún diyé de, ze bororé hádise no cóo. Hondilla bor diyé, hoóde hoccá zindigi mazé manúic no more, córok háñdai hó, zuwa háñdai kélo, tas háñdai maro, ebbe jahannamor kinare zaiyé. Kinare zailoi baade bála ham goijjé. Moribar age. Ó bái, bura morode hoccá ebbe no more. Edún hoccá ól morode, tuñí ebbe suge no dekó, doriyar mazé dhufi zai ere morode, hín suge no dekó, garir hádise morode, hín suge no dekó, hátte mori zagói de hín suge no dekó, baáz hodún maincóre Allaye duniyar sáde azab de. Hátte mariyaré hollawá rakí. Ken lage sá? Hétolla bóle ek zabanar mazé ek zagat uggúa maincé biya goijjé. Bou ar cúndor de basá bou. Híte e cúndor bou uggúa ken failo, híte kúciye ar tái no fare. Maincé eke tarif no gore, tare e cúndor bou faiyé de. Tóile híte ki gore? Bou to, boure hoóde tuñí forda giya no goriba, córiyotor mazé forda nai. Honna bóle ahyanan beci goille musibot ai zagói, nuksan ai zagói. Hétolla hoóde uggúa cáire, وإن كان علمك أودتك إلى مهاو فليتك ليتك ما علمت. Hoóde tuáñr elome zodi tuáñre hálakor rastat félai de óile, arzu goré de, tamanna goré de cáir óiye, tui kena fonná no fori, tui bála beci ói tui falla. Tui fonná foro no zoriya, tui jahannam foijjí de óile, hé fonná no fori tui kena ki? Hoóde, córiyotor mazé forda don nai. Baba, niyan itar hotá hoijjé, añí hon añár hotá hoijjé no, añí to ar no buijjó. Añí hoijjé no asé. Alem ulama ókkole hoóde asé. Córiyotor mazé ke maiyafuaintú forda nai. Bal forda ek moto no, 10 moto asé. Wai innama itar hotá hoijjé. Añí to yián añár hotá hoi buli hoiyére, kúci ói no zai, góre góre honikka fúnot dóilin, rasta rasta honikka fúnot dóilin. Endilla kúcir hóbor faiyé de aijja, córiyotor mazé forda nai, ne no rastat, no, no, wallah. Forda asé. Híte buijjé de héndilla hétolla hoijjé. Hétolla hodún maincé buzíle, tarár buzóre lowa no za. Zattar buz lowa no za. Uggúa sahabi Bodoror mazé lorái córik óiye de sahabi. Híbar nam Kudama ibn Maz'un. Tañí Bodoror mazé córik óiye. Allaye Bodori wala wala hoóde, tuáñra to mone zeén hoó eén goró, kiyam moro hán. Tuáñrare añí mafe maf. Agor guná, fisor guná maf óiye de, hodún sahabi ól asé. Kintu bútottu Bodori ól. Bodori ól beggúnore Allaye hoóde, اعملوا ما شئتم, mone zeén hoó eén goró tuáñra. Tuáñralla mafe maf. Tóile Kudamaye Hozorot Omoror zobanar mazé córab hána cúru gorí félaiyé. Maincé zaiyére Omorore lagai diyé yián, Hozorot Omor ibnul Hattab khalifa amirul muminin, Omor to guccá in ahér uçí giyé. Hone deikké? Hoóde Abu Huraira deikké, Mirza Abu Huraira foila ekku fiça hái félaiyé. Yehón Abu Huraira dahá diyé, "يا أبا هريرة, ikká aiyó." Abu Huraira dhore dhore hoóde, añár théng ki meçit bazedde, naki añár añçu meçit bazedde, añí hoi no fari. Hé, dhoraiyére aiccí. Folanaye córab háiye de deikkós bóle. E besarar naki óiyo kengori hoór, no óiyo kengori hoór. Hoóde, "Wallahi, añí córab háiye de no dekí, wa innama córab hoó goijjé de dekí añí." Subhanallah, zeén dekí añí hoór, "ما شربته يشرب، ولكني شهدته يقيء خمرا." Añí dekí de, hoó gorédde ín córab. Tóile Hozorot Omore hoódde, "ما قاءه إلا بعد أن شربه." Hoó hontú gorédde no háile, ano ítare. Tóile Kudamaye hoódde, "Ya Umar, tuñí foórai félaiyó né ki, Allaye añáráre maf gorí di félaiyé?" Allaye hoiyé de, "Ze mone hoó goró, añí tuáñráre maf gorí diyí." Hozorot Umore hoódde, "Tui age kiyólla háiye de yián añáre hoós na?" Hoódde, "Añí Kuranor tofsir buzí háiyi." Subhanallah, hétolla zattar buzá loi no fari. Kuranor tofsir buzí háiye de, ó bái re bái, mori dahá de, mui yó háibolla. Hotá asé na, cúndor gorí nela fore, enne óile de nela laibo hotá. Ó bái re bái, tui hon zagar mazé faiyós de? Añára hoi duwa, nosara ókkole bóle Injilor ettirín ekkán fata faiyé de, yián loi edún gun bana de, yián hodún ani. Ettirín fata yián tuñí dito zaila de né ki re? Hoóde guñça Injilottú bóle ettirín ekkán fata faiyí né, yián edún taiyara banailo, edún hábor zahaz banailo, edún fanir zahaz banailo, edún bum banailo, edún beggún bóle ettirín fata yiánottú bóle. Yá Hozorot Umar ibnul Khattab hoódde, "Ó bái re bái, Allaré saide more ekkán dahá diba, hon kunot faili de? Allaye dorza kúle fán, tui de háli ke dahá di." Hoódde juab de, ليس على الذين آمنوا، ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. Ya Amiral Muminin, Allaye hoódde, maincé zodi iman ainné de óile, bálai ham gorí giyé de óile, ziyan háibo hoódde ítarar hánar uore honó saf nái. Hánar uore honó dóra nái, ziyan mone hoó hái faribó, iman ainné de óile, bála ham goijjé de óile. Tóile córab háiye añí ar mor dóra ká foré. Tóile Umar ibnul Khattabe hoódde, "Ya Kudama, tui ayat ettirín faiyós de né ki, ayat to furai de na?" ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا، جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا. Allaye hoódde, hánar uore iman ainné de maincólla honó dóra nái, añáre dóre dóre háiye de óile. Añár dór rakí háiye de óile, tálla honó saf nái. Bála hamor mazé háiye de óile, ó Kudama, tui córab háiyore Allaré sinós né? Hoódde córab háile maincór akol zagói, Allaré hontú sinnú. Tóile Allar dór asé né héçe? Tui ayat guñça ká no forilí? Hoódde, "Ya Amiral Muminin, hon akol aiccé? No fiçar age to hon akol nái." Dóro ítare. Dóri diya cúru. Kiyólla? Hoódde tui Kuranor uore kene endilla elzam dili? Tóile íbaye héndilla buijjé yián. Tóile íbar buzá yián sóiyi né? No. Yíaye íte buijjé de, honó kunot faiyé de óibo, hoódde maiyafuaintú forda hámaha diya no foré. Tóile maincé nosiyot goijjé no mane, rastar mazé de loiyaré, bou loiyaré, fúañti añçer. Maincóre hoibálla, "Só, añí keén cúndor de bou ekká faiyí, tuáñra héndilla faiyó né?" Maincé eén hoibálla, "Añí keén basi zaniya, keén bála manúic, añí basár mazé fannán." Tóile subhanallah, maincé bout nosiyot goré, sai no mane. Honó gairot nái, honó forda nái. Allaye eén biyaram ekkán diyé de, maiyafua íbar eddúr nisoriya lulo di. Fet loi di théng fán lulo, sina loi di bor mikká fán gom. Tóile maincór faida ke maincé fán suke sai fare, tar faida ke no fare, tar matá háli fela dibo. Tóile keén lage sa? Allah tabaraka wa taala ye zeénor héen sámbai dibo. Tóile hoódde, ó manúic, tuáñra añár bour ikkán no saiyó. Tóile etolla bóliyaré insánottún sóiyi tofsir gorá foré ar buzá foré. Tóile eén no hoiyé de ki córab háiloi, baade moribar cómot toba goijjum. Ó bái, moot hoódde yián hoi no faribi awwalan. Baade holb zettó niki foóñsi zagói, garir dán moto cúndor gorí aré injin moto hóraf óile, injiniyare muhándise kessú hom gorí di fare. Beci hóraf óile bodoli féla foré ki bái yián. Ze saman no hóraf óile bodoli, tuáñr holb bodoli, har holb lagai diba de. Foóñsi zailoi, héçe kiyó de nur foóñsi no faribó. Hétolla hoódde Allaye, "كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون." Holbor sairó kuddú hala ói giyé de, añdár ói giyé de, héçe nur foóñsibálla honó rasta nái. Gór bani félaiyé sairó kuddú sábani. Gíra de félaiyé. Holb mazé hále dormiyane besar nadi, la háwa foóñsi fare, la nur foóñsi fare, la kessú foóñsi fare. Etolla bóliyaré Kuranore hádisore cúndor gorí tofsir goró bái. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون diya foribó. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجئون لأمر الله، وآخرون مرجون لأمر الله. Dui kisim to fúrai giyé. Ek kisime, halas, ítara aiyóre, وجاء المعذرون من الأعراب. Yáni, añára no fari de, ei zagat beci ador tákkil, tuáñr muhábbot eçé bútore asé, añáttu, walakin no fari de, hoi misá hotá hoiyóre basi giyé. Ar ek kisime mosjidor mazé bana háiyore basi giyé goi. Hítaralla toba nazil óiye. Ar ek kisim manúic, ín gom manúic, tinna manúic ítara. وآخرون مرجئون لأمر الله. Fissá gorí raikké ítara. Hoódde saáin Allah, kengori amore. وآخرون مرجون لأمر الله. Allar amoror uore acá raikké, walakin fissá raikké. Lam mazé giyé, la nizore nize bani goijjé, la misá hotá hoiyé, wa innama hono ham sára saáre. Allaye hoódde, وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم. والله عليم حكيم. Allaye hoódde tará zeén dhaki giyé, Allaye ítarare dhaki giyé. Mone hoódde óile ítarare azab dibo, ar mone hoódde óile Allaye maf gorí dibo. Lekin azabore age dekí dibo. إما يعذبهم, Allaye saáte óile tarare azabot félaibo. وإما يتوب عليهم, ar ek saáte óile tarare maf gorí dibo. Te tuáñra dhaki giyó, Allaye dhaki giyé. Aijja nobi foóñsar gaidi. Foóñsar gaidi, aró hodún ham óibo. Tóile ar hodún hotá Allaye. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Munafikin ókkole Tobukor lorait zaibar agottú ekkán ham goijjé. Tará ekkán mosjid bainné. Subhanallah, tará yó mosjid bainné. Eén no hoiyé de ki mosjid banai de manúic íba hámaha gom manúic, ar mosjid banai de manúic íba hámaha háraf manúic. Wa innama dilor hotá zane de hone? Allahu Rabbul Alamin. Tóile ehón, والذين, tará ekkán mosjid baniyaré, baindé giyé, nobire hoódde hondilla, ya Rasulallah, añára burá ói giyói, añçurot cíyai giyói, cítor mazé, Modinar cít hondilla, sam hái fela de, rot hái fela de, añçu bol hái fela de, hondilla cít, ajib cít. Héndilla cítor mazé, ya Rasulallah, hozoror nomaz foittó aibálla añárattú bol nái. Tóile añára ekkán mosjid bainní, añárar kinara óibolla, komzur maincólla, norom maincólla, biyaraimma maincólla, uzur wala maincólla, cít sói no fare de héndilla maincólla. Tóile ya Rasulallah, tuñí e mosjid gánor mazé aní aiyóre nomaz foriyaré cúru gorí do na. Tuñí nomaz fori felaile baade añára cúru gorí felailam. Tóile nobiye hoódde ítarare, añára tó ehón soforot nilibálla uggúa furugaram gorí felaiyí. Tóile soforot zaigói, aññí baade ziyán ói, yián óibo gorí. Hétolla hámica húciyari hotá hoiyé. Aññí baade foijjum gorí yián no hoiló, foijjum hoitam buli yián tó wada táke de. Allaye nobire basai felaiyé, hoódde soforot tó aiccí óile sai na ken. Tóile ehón tará mosjid bainné de sairgán ham olla. Ekkán Kubar mosjidor maze nomaz foitto zar, hoóde yián añár ekkán bainda Kubar táke, keén óibo? Oçiyar manúic homi zaibo, añára hoóde manúic thani félai faijjum. Héndilla hono asé ni? Ek farar maze ekkán mosjid, hoóde eçe ítara gán lage mudir kuwala do, nomaz foredde manúic bóle mudir kuwala do. Hoóde añí ekkán bani anto, manúic añáre hoóde de. Ar hefzohánar maze ehón hé mocakil beci zoler. Uggwá ustade hoóde fuain fonná forar. Farar fuain uggwá ustadore forer. Ar ekzone dáke aiyóre íte ekkán goille. Tóile hoóde añí more bade cíkki. Háfte háfte beraite loi zaiyum. Fuain berai faille fana. Beggún nizor uttare raikí. Hoto dhoilla héndilla, in héir rasta loi dahái de, bura rastar maze maliya, duniyar rastar maze duanori hono no gorer. Lekin itara bála rasta loi aicce, bála rastar maze hodún biyaram asé dahái de. Maliya, tóile subhanallah, Allah ye hoóde masjidan diraran. Ó Kubar manúic homai félaibar lage. Kiyólla, beggún ki munafik goijjé aibó de né, ar gom manúic aibó de né, nomaz kinarar manúic ín aile uçí homi giyói de né. Tóile homar ki faida? Manúic zeéñtte niki fottí din nomazor maze dola ó, tóile ekzonolla ekzonottú than táke. Ehón zeéñtte niki ite ek mosjid zaibo, utara ek mosjid zaibo, tóile dui fáñt ói zaibo, muúntu zaiyóre. Itara ek fáñt, utara ek fáñt. Tóile fáñt fáñti óile musolmanor kuwot báñgi zagói. Tóile etolla ekkán. Wa kufran, kufurir kaida banai de, kafirir kaida. Ó kafer mosjid keéngori goille, ze kafer giyé Allare Allah no buli hoi faijje, híte mosjidor maze boli dite Allah boro niki? Ze niki Allah foida goronor baade Allah Allare misá hoi farer, "Ó Allah, tui hók no, nobi de foçai diba hók no," hoi faijje, híte mosjidor maze boli dite boro niki? Hétolla buli ekkán cíz bái. Añárar bútore ekkán beci cúndoijja ham asé. Lekin ham yíanore hodún hóraf maincé keéngore, ham yíanottú suún suiyar faida tule. Cúndoijja ham mani mosjidore añárar koum alhamdulillah oinno koumottún añára beci tazim gorí. Kuran Córifore tazim gorí alhamdulillah. Tóile suraiyattú zodi basite mone hoó tóile Kuran ekká matát loi féla. Fuaindor matá dóri féla, mosjidot goli ar song gori féla, iman féla. Tóile tazimolla buli are, deikké de cisódda no folla, iman boi rakí. No, honó ekká maincór uore hujjot kaim óiye de óile, maincé gobá diye de óile, au tuñí ibar uore sobab aiye de óile, híte song gore de anor ekká tuñí ar no saiyó. Kiyólla? Ze niki Allar no dore, hoi diye tuáñra hotá dora. Tóile hodún maincé faida to suñí. Faida inottú suñiyaré, te hodún faida niyaré. Tóile wa kufran. Tin lombor, wa tafriqan bainal mu'minin. Mumin ókkolore fára fári goríbolla. Keéngori? Hodé ítara e mosjidot doros goríbo. Bana doros tuáñra háliya gorí zano de niki, añára yó zani. Waz tuáñra háliya zano de no, añára yó zani. Tóile waz añí yó hoóidde óile, keéngori hoiyum? Beggún ulda ulda ar hodún, ítara ulda ulda hoiyum de. Tóile ar uáñdi 500 zon óile no táibo ni. Muúntu 10-20 zon óile no óibo ni. Tóile ek fára ar uggwá óiye ni. Tóile musolman ókkolore báñgi félailam. وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Ar yián to tinnán, sair lombor, untú modot ó zaibo de, modot olla kaida. Osol mazé uggwá manúic, manúic íbar nam Abu Amir. Íbar lokob dekíle Islamor age Abu Amir ar-Rahib. Buzurg Abu Abid buli héndilla lokob táikke. Walakin manúic íbaye Islam zahir ónor baade nobir loi beci adawati gora cúru gorí félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame tar lokob bodoli diye ki diye? Abu Amir al-Fasik. Fasik Abu Amir buli lokob diye. Íte Abu Amir de íte ki goijje hoi faro né? Íte Uhudor lorait gatól kujje. Ze gatólor uottú kér diyaré meçi diye no sine fán. Héçe uggwá gatót Rosul sallallahu alaihi wasallam foriyaré añçu mubarak fáçi giyói, dat mubarak báñgi giyói, tóile nobir uore hodún aziyot ói, íte Abu Amire kujje diye. E Abu Amir hár baf hoi faro né, Hozorot Hanzala, ze Hanzalare firista ókkole duiye, firistaye duiye de Hanzala fúinno de no ni, íba Hanzalar baf. Baf hondilla, fua hondilla. Tóile íte ehón bout saiye Islamore báñgibolla no fare. Tóile Kaisaror hañsé giyé, Herakol. añáttu modot saitó aiccí, tuñí añáráre modot goró, añí Muhámmodoré hótom gorí di félai Modinat. Hírakole hoódde faribi né? Hoódde keén fariyum né? Tóile íte Modinar mazé siçí de feçáiye. Hoódde ó Modina wala ó, tuáñra ekkán kaida bano, mosjidor cókole, oinno cókole banaiyé de óile dórat foriba. Tóile keén goró? Hoódde mosjidor cókole bano. Mosjidor cókole kaida ekkán bano, ze kaidar mazé añí tuáñrar hañsé modot loiyaré foóñiccúm. Tóile etolla bóli Allaye hoódde, والذين اتخذوا مسجدا ضرارا Ekkán. وكفرا Diyán. وتفريقا بين المؤمنين Tinnán. وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Nobiye zeéñtte niki taráttu fusár loiyé. Tará inkar gorí félaiye. Aró hoódde, ó Allah, Allar kosóm háiyore hoódde, añára din hoóidde no fari, in tuáñttu aijja fúnidde, tuáñre hon munafeke lagai dilo endilla, more ekkena dahái do, mui holla haçi félaim, añára kiyólla endilla goittám, añára tuáñre beci ador gorí, ikkat dahái gorí. Tóile Allaye hoódde, وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى. Sóm gorer ítara, añára bálai sai de, burai no sai. Tóile Allaye hoódde, والله يشهد إنهم لكاذبون. Hodún maincór dil sóm, zeéñtte sóm gorer hane, hodún maincór dil norom. Ítara hoódde, ítara misár mazé engori hanibó niya, engori sóm goribó né, kosóm goribó né, ítara hásá golla. Tóile Allaye hoódde no, añí Allaye gobá didde, iín misá ókkol. Tóile haré biccác zaiba? Allaré no? والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه، لا تقم فيه، لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Abadan, ya Rasulallah, hé mosjidor mazé no goliba. Héçe nuwaz no foriba, héçe nuwaz no foraiba. Bel nobiye Modinar kinare zedde aiccé, ar ek din dui din bade Modinat foóñsibo goi, manúic unte feçaiyére mosjid yián báñgi félaiye. Zalai de félo mosjid yián. Allah, añárar e zobanat óile keén hoiba? Hondilla beiman manúic. Mosjid báñgi félaiye de. No, mosjid báñgi de no. Báñgi de ki? Munafek ókkolor kaida báñgi de. Wala ítara mosjid cókol diye de óileyo. Tóile tará ze cókol diye, tuñí hé cókolottú hána háiyo. Yián mosjid no, mosjid óiye buli nobiye no báñgido, wala ítara mosjid nam dileyo. Ítara nam diye mosjid. Lekin yián kaida. Mosjid yián báñgibolla, kaida yián báñgibolla, Rasul sallallahu alaihi wasallame manúic de feçe zalai de félaiye. Báñgi baade zalai de félaiye, fattór ine tuke muúntu faida no faiba. Yar baade hoódde Allaye, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Ya Rasulallah, hoódde ó mosjid uán, ze mosjid yián foóila din bainno de hé din lodi tokuwar sáte bana giyé, hé mosjidor mazé foró. Mosjid yián honnán? Baaz ulama ókkole hoódde yián Mosjide Nobowi. Ar baaz ulamaye hoódde yián Mosjide Kuba. Abar Mosjide Nobowir loi yó hádis asé, Mosjide Kubar loi yó hádis asé. Mosjide Nobowi yó hodún sahabi ókkole hoi zar, Mosjide Kuba yó hodún sahabi ókkole hoi zar. Lekin aksar dolile dahá zadde Mosjide Kuba. Wallahu a'lam, hámaha buli no hoiyum. Wa innama Híkka ekkána taid beci za, híkka ekkána jumhur beci. Enne Mosjide Kuba yián. Kiyólla? Yar baade hodún ayat aiyé de Mosjide Kubar kinara hodún manúic asé de, inor loi mutaallik hodún ayat aiyé. Tóile almuhim, tóile honó ekkán ham goitté hétolla bóli age niyot sáf goró. Ze niki hamor age niyot sáf goijjé, tar hamor mazé borhot nazil óiye. Ze niki ham gorí félaiye, baade niyot sáf goijjé, sáf goille to óilo, alhamdulillah. Lekin niyotor age sáf no goré de aksar manúic sáf ói no fare beci. Hétolla mosjid bana forer, age niyot sáf gorí félo. Dua goró, nomaz foró, Allattú mago. Imam Bukhari rahimahullah hádis uggwá lekíbar agottú gusól goitó, dui rakát nomaz foitto, niyot sáf goitto, baade lekíto, hé Imam Bukharir kitab de asé keén ói giyói, Allar Kuran baade Imam Bukharir kitab ibá tuáñra honó háñsa kitab nái, bála kitab nái. Tóile Kuranor baade direct foóñsise goi. Keéngorí foóñsi faijjé? Híbaye héen duk gorí, héen mehénnot gorí hádis leké, héen diloré sáf goijjé, héen niyotoré sáf goijjé. Yían yó Allaye taarif gorédde, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Ze mosjid tar foóila din bana óiye de yían loi tokwar sáte bana óiye, ehlasor sáte bana óiye, hé mosjidot fori zo nomaz. Tóile Kubar ikká taid de kiyólla, yar baade ayotor nihayotor mazé, فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Héçe hodún manúic asé de, ítara pak sáf ói tákon, yíanoré fosón goré. والله يحب المطهرين. Allaye yó fosón goré pak sáf óidinoré. Taban, Kubar mosjidor mazé ze manúic dui rakát nomaz foijjé, umrar fuan endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot bacárot di. Ar nobiye fottí cónibare, fottí haftar mazé nize baze Kubar mazé Modinattú neeriyaré nomaz foitto aitó. Sóri ai farot, añçi ai farot, lekin Kubar mazé nomaz foitto aitó. Tóile subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallame bacárot di Kubar. Tóile Kuba walar hañsé zaiyóre hoódde, tuáñrar taarif Allaye goijjé, tuáñra ki ham goró de, tuáñra beci pak sáf ó buli hoór. Hoódde, ya Rosulallah, añára to héndilla noiya ham honó kessú no zani. Walakin añárar dake hodún Yahudor dake zodi ítara borbare zaile faní hóros gorí do, tóile añára yó ítarar dilla gorí di. Tóile nobiye hoódde yían, yíanoré eri no do, kiyólla faní loiyóre fattórottú nara sáf beci ó. Tóile fanír monzilot fattórottú nara uore. Lakin duniyar zomon yían ekbare uore. Tóile pakor mazé tin mortaba. Ek mortaba deki fattór loi faní loi fuan, arek mortaba deki faní, arek mortaba deki fattór. Taban ehón góre góre fattór hodún hontú zamaiba. Hondilla ói zargói, mocakkot ai zargói. Tóile córiyote mocakkot no. Faní ói zagói, faní loiyóre sáf ói zagói, tóile sáf ói zagói. Ibá ede asé, hók ada goré, hók bec ada goré. Lakin en buzá bolla hodún maincé faní loiyóre no óibo, hámaha fattór lage, no hámaha fattór no lage, faní loiyóre sáf ói zagói. Faní loiyóre hók ada ói zagói, faní wala ólore Allaye taarif goijjé, Kuranor mazé hoódde hondilla, فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. جرز. Uñsolor hára. على شفا جرز, uñsolor hára uore. على شفا جرز. Tóile kéyal goijjó hondilla hoódde, uñsolor hára uore, hára uore hára lorer. فانهار به. Dhóli fori zargói. Mosjid loi loi de, loi beggún fori zargói. فانهار به في نار جهنم. Tóile foriyóre jahannamor Kuran ayat ibáre hodún maincé Bangali estemal goré, añárar zobane estemal goré, Kuran loiyóre héndilla toriga gorón bála no. Mane tará ek manit estemal goré, hontá añí mani hoó. Tóile Kuranore Allaye Arabit nazil goijjé dé, hono Bangali zobanot nazil goijjé dé no, hono añárar e zobanot nazil goijjé dé no. Tóile añárar hotá loiyóre thani anon yián bála no, ar hodún yó endilla Qul a'udhu birabbin nas yián thani aniyóre hotá loilla hodún ham gorí fare. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. Allaye hoódde, ya Rasulallah, itarar dilor mazé afsus tái zaiboi. Zaré niki musibote no fa, musibote norom gorí no fare, itar afsus norom gorí fare. Hare afsus, e musibot zodi tái faitto, Muhammadore añára beci félai. Ó Allah, mosjid tán ken báñgi loi giyé? Loribolla, soribolla bol nai ehón. Direct bana mosjid. Ó Allah, kaida ken báñgi loi giyé, kaida ken dai dao. Kaida dai dao, añára ye dai dao. Añára ehón ahole báiye, kaida báñgi diya lage, añára dohól no dilam. لا يزال بنيانهم الذي بنوا Banai diyé ói tará. ريبة في قلوبهم. Kolbot tái zaiboi zohón ibá. إلا أن تقطع قلوبهم. Zohóme kolbore háite háite tukura tukura gorí féla. Ek tukura aijja háiye, ar tukura háilla háiye. Engori háite háite ahéri to bere mari féla. Rasulallah, itarar dilor mazé afsus tái zaiboi. Zaré niki musibote no fa, musibote norom gorí no fare, itar afsus norom gorí fare. Hare afsus, e musibot zodi tái faitto, Muhammadore añára beci félai. Ó Allah, mosjid tán ken báñgi loi giyé? Loribolla, soribolla bol nai ehón. Direct bana mosjid. Ó Allah, kaida ken báñgi loi giyé, kaida ken dai dao. Kaida dai dao, añára ye dai dao. Añára ehón ahole báiye, kaida báñgi diya lage, añára dohól no dilam. لا يزال بنيانهم الذي بنوا Banai diyé ói tará. ريبة في قلوبهم. Kolbot tái zaiboi zohón ibá. إلا أن تقطع قلوبهم. Zohóme kolbore háite háite tukura tukura gorí féla. Ek tukura aijja háiye, ar tukura háilla háiye. Engori háite háite ahéri to bere mari féla. Tóile zohóme héndilla goré né? Naam. Tó tuáñra maincór bútore hodún Allah wala manúic musibot óile yá nosibot tokdirot asé deri furai giyé. Keén bála manúic, alhamdulillah. Ar hodún, ó Allah, dilore keéngori buzí zoma. Kiyólla buli diya, ó Allah, yiánolla buli yián ói diya, itar zoriya ói diya, itar hotálla buli ói diya, itar hotá fúinnom diya. Ene goitte goitte becorom na diya, háiya mor diya. Tóile Allaye hoóde, ke hoói no fare né? Allaye honó ham faida sára no goré de yián, Allaye ziyán gorí yián bála goré de yián, ite hoói no fare né? والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل Dóro honó maincé, kessúye duan ham gorér, ar kessúye mas beser, ar kessúye gari beser, ar kessúye hoto billa beser. Ó bái, ibá añí loi félai diya. Tiañ hoto lage diyan. Bos, dor gorí fúrai félai. Loiyóre garit fúrai félai. Ó Allah, endilla zobon háli beci kúci lage. Ar hodún zobonor nam façai dile ketna zobon. Kiyólla? Hóde tará ketna, ketna, beggún fusár loi táke, kinte kessú nái kine. Hóde ketna zobon aile duani tará lagai diyar niyé dile. Tóile subhanallah, e hóde duniyabi hotá. إن الله اشترى, Allah ye kini félaiye. Añára hoilé, hondilla bála kuwailla, doc kuwailla. Ze niki Allare besi raikké. Ar ze niki hoóde, almuhim hotá hoóre. Allare ze niki besi raikké, itattún aró doc kuwailla, bála kuwailla asé né? Allah ye kinile, kinile Allah ye hondilla dam diyóre kinile. Allah ye dono amot yián asé kini aró no. Zani yián añí hoóre táki de. Háiya yián hontú ainní de. Forani yián hontú ainní de. Ki añí hontú así de niki? Naki añáre Allah ye diyé de yián? Allah ye diyé de sis. Allah ye kini done tuñí goríba né duniyar mazé? Ekzonore dóro, uggwá holom hádiya diyo. Uggwá holom, ek tikka holom. Heddin tuáñra lekíbolla kessú lage. Ita ze hádiya holom gele ki ar no diba? Aró gorom óiba tuñí. Holom gele ita dai. Ar ekzonore jawab loi diyo. Misal, hoto zone hoto dilla maincóre hoto dilla hédmot gore. Gom lagile beggún, beggún gore, gom no lagile hoijja. Tóile almuhim, gom laga de hoto dilla gom laga asé, kessú bála gom laga asé, ar kessú cúndor gom laga asé, ar kessú adoror gom laga asé, hoto dilla gom laga asé, hóbor nái, hoto biyaram manúic, hoto zonor hoto sukólla buli re, sujjen basai no fariba ni. Fuainde hoilé ze madrasar mazé fonná forai gelo, ede hoto ciyal, hoto bagol madrasa, madrasa bori. Hoçé de hoçé zam. Din cíkaibolla de hoçé ki? Héçe bage zette niki lot faiye, ciyale lot faiye, bout kessú ciyale cíkai dile. Tóile fuain basaibolla thaim asé na? Naam, zodi añí maincór fuain basai de óile, Allah añár fuare basai dibo. Basai moto no basai na, añár fuare hono nai. Lekin añí dawot dói, añár fuare yián asé. Añí maincór fuaindore dawot dile, Allah añár fuaindore basai dibo. Añí maincór izzotore basai dile, Allah añár izzotore basai dibo. Tóile ya subhanallah, añí zodi maincór sukor uore hát dibolla sai dile, hefazot goribolla sai dile, maincóre hoi dile, "Ó bái, sukor uore kena forda do?" Tóile Allah ye somosté hom añár fuaindore ekkán suk no diya bái bitar. Tóile ó bái, ene beci boro asé. Tóile almuhim, jawal loi diye dóro. Jawal iba lagile moto loiyóre añáttu hotá hoóre no hoibo. Ute no dile, hontú asé de no diballa. Tóile ehón Allah ye foran yián dono, jan yián dono, háiya yián Allah ye, hábaiye, lobaiye, tor goron, baade hotá aró beci bála, añí kini félai. Misir ókkole hoó de, "Ya man anta karim ya Rabb." Ken Allah ya? Ya subhanallah. Tóile Allah ye hoó de kini félaiye. Dam ki loibi de hoó? Kinno giyói? Hotá fúrai giyói de. Ar hono hotá boli no faribi, añí loi félaiyi. Héndilla zobon fali beci kúci. Tóile Allah ye hoó de añí kini félaiyi. Hattú? Minal mu'minin. Imandar banda ókkolottú. Ki kinne de? Jan edda mal. Anfusahum wa amwalahum. Allah ye tuáñr jan loi félaiye, tuáñr mal loi félaiye. Tóile tuáñr yar baade foila moto diye na Allah ye, baade kini félaiye, baade aró moto diye Allah ye. Kinna mal tuáñre diye. Tuñí mas beso, ekzone tuáñr muçe mas kini félaiye re. Hoó de hondilla, hoó de tui eddo há ne beça, añí eddo hái. Fottí din asé na beça mas kini bolla, tui fottí din ke no aiyós? Hoddúr zaibi de hon thaimot? Tor górot foóñsai diya goille foóñsai dim. Kiniliyo, baade eddo diliyo, yar tuáñr gom manúic jinis asé né? Tóile Allah ye hoóilo, añáre jan yián dilo, foran yián dilo, baade kini loilo, baade hoó de, "Ó banda, tui há goi, tui lo goi, añáre sóta mode añáre, añáre goi diyé." Ar beggún dilo. Ar ói diye 100 mode añára bair gorí. Agoi 100 tiya tuáñr Allah dibar asé. Tuñí arai bar, tuñí Allah dine paro. Uggwá manúic ek zobanar mazé mori giyé, Allah ye jonnote nosib goró. Nam zikir no gorí, manúice beci beci hér goijjé. Allaye guná tákile maf. Manúic ókkol añí sual gorí de, e ottór mazé manúic ókkol zara mor hañsé, hát tán boro boro building asé. Tuñí to ek zamanar mazé gawá dita, Badcá Abdul Aziz re, e biya ero ori hon faiyo. Hoódde Allah yián banaiyé de, cótor mazé 2.5 tiya, añí 5 tiya di, Allah, Allah, aró 2.5 tiya dile ki hom honne? Añí hoiddé, hoód no rakí, Allah yó añáre dedde, hoód tará. Tóile añí gawá dilam de, uggwá manúic aijja héramor kinare banaté dhoóñr dhoóñr hássan building asé. Hondilla tiyar malik ói giyói, ó furani tiyar malik ói giyói. Tóile Allah, Allah do. Tóile Allah ehón añí kini félaiyi. Ki loi kinné de saman ki? بأن لهم الجنة. Jonnot óiye ki? Nihayot doro uggwá manúice, tuñí en no buijjó de ki, Allaye no kinné hoilé to, tuñí jonnot de na, jonnot de na, tuáñr hoó foribó de héndilla jonnot. Doro, uggwá manúic basibálla honó rasta nai. Ahérator mazé basibálla honó rasta nai, imma jonnot, imma jahannam. Tóile jahannam óile zola foré, jonnot óile niyamot óiye. Ekzone ek hamot tojjid gorai fare na. Kintu ham haiya tojjid ó fore, riya sofar ó fore. Tojjid gorai bolla, dalal de 4,000 tiya mager, 5,000 tiya mager no dibo. Eçé edin tiya kam agos. Tore tiya edin tiya di tojjid gora fore dile ek hamot furai diba, hoibo, lekin furai no dibo. Ar uggwá tuwaibo, ar uggwá tuwaibo. Ze hosta gorí de, itare de félaibo. Doro ekzone 500 tiya mani fare, ehón 500 tiya baza bazi. Kessú e 16,000 tiya diye hái félaiye furai di. Ói, gom hoiccé añí. Uggwá manúic hoite fare añárar bútore asé. Ek dalal 16,000 tiya diye háiyore dalal lagiyói. Ar ek dalal 4,000 tiya diye háiyore giyói. Ehón ar ekzonore mane 1,000 tiya diye. Kiyólla? Dui feça háiyore ekkán salak óiye de. Hoto tuñí 500 gura bana dile, aró nai 2,000 tiya dilam. Ennole, halas, íba ói giyói. Tóile subhanallah, ennole 500 fa fore, ennole no fa fore. Hé somot, faibolla buli ulta tiya diyare, ehón Allah, ehón jonnot jahannam. Hé jahannam nizor zodi kina fore de somot, Allah ehón añí kini loi dore jonnot yián diyare. Ken hoiba? Tasawwur goríbolla hoitá bana, hono fuwanalla no. Duniyai loi ahératot hono fuwan óibolla rasta nai. Walakin hono buzíbolla. بأن لهم الجنة. Tóile ó Allah, tuáñr jan yián añáre de félaiyo, ham goráiba buli hoó tuñí. Ó Allah, ki ham goittám tuáñlla añí? Hoó de jihad goittám. Jan loiyaré de mal, dawot, bibi maincóre yiáno jihad. Bálar ikká daki de yiáno jihad. Buraittú ruki de yiáno jihad. Moidanor mazé lamiyaré jihad gorí de yiáno jihad. Yá haça hábi, yá zitibi diniyar torfá aiyé. Haça háiye de óile cóhid, zitto de óile gonimot faiyé, lare ajor faiyé, sowab faiyé. Añí wada gorí de, Allah, añí wada gorí de. Añí Allah tuáñra bála wada goróinna hollá. Añí Allah tuáñra hása hotá hoinna hollá. ومن أصدق من الله حديثا. ومن أصدق من الله قيلا. Allah tuáñra bála hotá hoinna hollá, hása hotá hoinna hollá. Tóile subhanallah, Allah tabaraka wa taala hoó de, e wada añí Touratot goijjí, Injilot gorí, aijja Kuranot gorí. Yiánor mani ki? Duniyar uore uggwá maincé fottí mojlisot, fottí tokrirot ekkán hotá hoó de óile, yián hámaha goríbo de hotá no. Allah hoó de añí Touratot goillám, Injilot goillám, ehón Kuranot gorí. إن الله اشترى، إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم، أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. بأن لهم الجنة يقاتلون wa cánot Allaye wada goille kélaf no gore, yián bála wada. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Tóile subhánallah, Allaye bála bacárot do buli hoiyé, mumin ókkol kini loiyé buli hoiyé. Hondilla mumin ókkol? Foila sifot zikir gorédde, التائبون. Hoódde toba gorédde héndilla mumin ókkol. Ó Allah, tuñí añáráre toba gorédde maincór bútore banaiyo Allah. Toba istigfar beci faida. Bal niyamotor dorza, cántir dorza, aramor dorza. Allah, Allar razi morzir dorza, manúic íbaye istigfar zobanor mazé rakón. Hozorot Nuh aláihis salame koumoré hoódde, فقلت استغفروا ربكم, ó manúic ókkol, Allattú guná maf só. إنه كان غفارا. Allah beca beci guná maf goróinna. Beca beci ecárot honó gunálla no, beca beci mafor ikká ecárot. Allaye gunáre beca beci maf goróinna. Tóile ze guná óibo, Allaye beca beci maf gorí féla. Tóile Allaye aijja maf gorí diye, hailla goijjós né, en hoi félai no de. Zeéñtte maf gorí Allaye hééñtte maf gorí dibo. Hétolla hoódde, إنه كان غفارا. Maf ó goré, aró ki goré? يرسل السماء عليكم مدرارا. Asmanoré ek mottoba de aró motto tuáñralla de feçaibo. Asman keéngorí de feçaibo? Zot dibo hoódde, ek mottoba de motto. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Tuáñrare fuzzí ainde modot goríbo, fuzzí ain bec óibo, mal ó bec óibo, rizik ó bec óibo, hoódde zobanor mazé istigfar asé óile. ويجعل لكم جنات. Tuáñralla bagiza ó banaibó Allaye, bagiza mani cúndor dec, insanottú bagiza háille ki cúndor lage. Tóile tuáñrare hárot rakíbo Allaye, cántit rakíbo. ويجعل لكم أنهارا. Tuáñralla Allaye nahár ó rakíbo, faní bon no goríbo, faní hoto hondilla niyamot, hoó na. Hozor mousim aile 500, 1000 ói zaibo. Faní bon ói zaile manúic ze giya buzí, tar giya buzí, hori hori háiba né? Ki há foribo? Faní, faní hoçé faiba? Subhanallah, añárar zobanor mazé faní ken nam dilo, moi ar añí honi. Faní ar ki hoó de? Faní, yani hoó de, fura zaibo de héndilla asé. Faní, yani fura giyé hótom ói zaibo. Táke de cis no, añárar zobanor mazé faní, be'elan táke de cis no. Fura zaibo, rakí no fare. Tui ek bormil faní boijjó, ek lata faní boijjó, rakí dim, bola zori tui gori rakí fariba né? Bola zori zaibo de, tuáñr estemal ói zaibo de. Ar zonor estemal ói no, tui hóros gori fura felaiba de. Tóile faní hoó de beci, faní. Añára yó hoó de faní, faní fura zaibo mani hoó de ni, fana ói zaibo de, fana ói zaibo de mani. Tuáñralla buli fana ói zaibo de, yani beén de, fura zaibo hoó de ni. Tóile Arobi hotá añárar komor bútore asé. Hétolla Arobi hotá, masalan, añí ekzonottú fúni de aijja, hoó de wallahi korzolla hári no fari. Korzo Keéngorí hozzo Arobi hotá hoiyé de, sual goillé juab di. Hozzo hoiyé de ibá de Bangali añárar zobanor mazé tin sair mortoba asé hotá. Ibá de nisor mortoba hozzo. Yíattú uore uçíle ki hoó añára? Horzo no hoó. Saf gorí hoilé horoz óiye no hoó. Hozzo óiye mani ki? Horoz óiye eri. Horoz ibáre Arobi ki hoó? Korz. Tóile añára háre, kafore há banai félaiyi, kiyólla kaferttú bol nai dibo. Kafer ibár uore beci zulum óiye, ek kiyólla nikka. Noóile só tuáñra kalam, kaf, lam, mim. Ibáre Saudi wala ókkole hoó de galam, kaf no mataile hoó de. Misri wala ókkole hoó de alam, añára hoó de kalam. Tóile subhanallah, honikka kalam buli no hoó. Yíaye hoó de horzo. Tóile kafi ba aiccé náki no aiccé? Añára hoó de na Kasim. Kasim hoó de ki hoó de? Kasim buli hoó de. Tóile kafi ba añárar zobanot bodoli giyé de, etolla buli horzo ói giyé de. Amma dod ibá añárattú nai. Tóile dod mataile ki matai? Zuwa matai boi táki. Tóile etolla hoó de horzo. Cúndor gorí báfi saidde óile añárar bútore beci cisol asé, zin tuwai no fari. Zen hátta arzu lage. Arzu ibá osol mazé arzu. Arobi hoó de arju. Añí hoó de arzu. Kiyólla jim bodolire za ói giyé de. Zaforore Zafor hoilam. Hajire Haji hoilam. Hozore Hoz buli hoilam. Zobordosto goijje hoó de Zoborore. Tóile subhanallah, jim bodoli félaiyi, za banai félaiyi, soli giyói. Tóile hodún hotár añára cúndor gorí diyan diba fitté óile, no, ere bútore hodún hikmot ókkol asé. Almuhim, istigfar zobanor mazé táko, beci beci faida. Hás gorí fuañitta. Honó uggwá maincór to gaa saf ói giyé, nomaz foribálla bere nuaiyé. Istigfar zodi hoó, fuañitta gorí faijje óile, Allah tarif gorer. والمستغفرين بالأسحار. Fuañitta istigfar goron. Bal uggwá maincé baf manúic óiye beci thiañ foicá hóros goijjé, bout bosór, 10 bosór aní. Thiañ foicá sompotti doulot fúrai félaiye, uggwá fua faibolla. Fua nai. Uggwá dhaktore hoóde, "Ó bái, tor thiañ ín ar hóros no goris, tui ekkán ham gor." Ki gor? Fuañitte fuañitte uçíyaré bana ki goribi re? أستغفر الله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Istigfar gor. Hoóde, "Wallahi, ek mac no zo, hilla bouwe gura cúru goijje. Bou ká gura goi hoóde ekka hánar loi zaiyóre, hoóde tuáñr bou com óiye, hoóde añí kúci duniyai no dekí." Naam Allah hoóde, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين." Buzíyai? Tóile hoóde, "Ó dhaktor za, tui e hotá añáre age kiyá no hoilí? E dún thiañ añí hoçé hóros gorí félaiyi, hoçé uçai félaiyi, e duniyair mazé hóros gorí aré ki failam?" Lakin zeéñtte niki Allar ikká firi aiccé, naam, hás gorí hodún biyaramor mazé hodún dabai asé, córiyoti elaj asé, elajoré fidde félaiyóre maincé ar mikká, añí honó oinno elaje gorá foijjé no, dhaktori hámaha gorá foré, biyaram hámaha dhaktori gorá foré. Lekin fúañti fúañti córiyotor rakó na, córiyot onoré beren fitká di félaiyó, Kuranore enguri fitká di félaiyó, Kuranor mazé beci faida ókkol asé, beci elajat ókkol asé. Tóile ín ó rakó, dhaktore ín ó rakó. Tóile Allaye hodúnore ín loi faida der, ar hodúnore ín loi faida der, ar hodúnore dunúa zomaiyóre faida der. Allah tabaraka wa taalaye honókiyóre honó cizor mazé hom no raké. Lakin insane córiyotore fiddi no félaiyó. Kuranor mazé hodún zikir asé, dua ókkol asé, ínore fiddi no félaiyó. Tóile Allaye hoóde foila córot sari gorédde at-taibin. Yar baade touba goijjí, gúm zai dekí no. Ó Allah, tuáñr touba gorí de, maf sai de. Ó Allah, añí nomaz no fori de age duni, tui añáre maf gorí diyo, hailla ó nomaz no fori bori. Héndilla no. التائبون. Baade العابدون. Ebadot goróinna ókkol. Toubar fúañti fúañti Allah ki raikké? Ebadot. Ebadotor fúañti ki raikké? الحامدون. Allah cúkuriya raikké, monore mone dhon no buzó. Allah, añí nomaz fori, añí ruza rakí, rastar mazé tiyari de, nomaz nai, zikir nai, kessú nai. Añí, ó, dam asé, e no buzó. الحامدون. Allah cúkuriya rak. Allah diyé de hedayot faiyé de, Allah hedayot no dile hontú faiyé de, hone bese hedayot ar ekkán dahá zan. Hedayot honókiyé besi no fare, innama Allah dede hedayot. Al-hamidun. Tóile Allah ye tinnán zikir goijjé foila. Toba, ebadot, cúkuriya. Tóile ebadot gorí de am faham mani, lofz hodún nai de, hakiki ebadot. Ki ebadot, ó Allah? Ki ebadot? Tóile Allah ye zikir gore, foila ebadot. As-saihun. Saihun mani saimun, ruza rakóinna ókkol. Aksar mufassirin ókkole ruza rakóinna ókkol buli hoór. Ar hodún mufassir ókkole hoór de jihad goróinna ókkol. Tóile ruza rakóinna aksar mufassirin ókkole zikir gore. Ar hodún hoór de jihad. Tóile jihad ar ruza yó duniyan hamor bútore boro boro ham. Lekin ruza, uggwá maincé zodi Allar dore ruza raikké de óile ekdin, Allaye manúic ibáre jahannamottú 70 bosór dure gorí féla. Tóile ó bái, ene hondilla niyamot. Dure ói zagói bana. Zodi rastar mazé misúar mare de manúic ine, hon rasta bái mare? Mokka zaibo né, hoi uzu né, beham óibo. Kiyólla? Tofticot no fare, fulicottú dure ói zagói. Zeto fulicottú dure ói fare, héto bála. Tiañ bec goilleyó. Tóile jahannamottú dure óile héto bála no? La ilaha illallah. Subhanallah, ki asé? Jahannamottú dure óile héto bála no? Tóile jahannamottú dure, ekkán din ruza rak, 70 bosór dure gorí féla. Añára to 70 bosór dure óiyum, 70 bosór no, 72 bosór kinare ói ar. Ajib. E ador gorí gorí Allaye hoó, hoó Allah añárar muhtaj ban. Añára hé dor dahái. Misal hoó de, honókiyóre bóle lagile, ítare gorom gorí matai. Kiyólla íte kodor buzé fán. Thanda gorí mataile, hoibo de, "E añáre lage diya, e dor dahá cúru gorí." Tóile hén no goijjó. Tinnán ebar ham hoó Allaye hoó de, as-saihun. Bal jonnotor mazé ekkán dorza asé, yíanor nam óiye de Babur Rayyan. Héntu Allaye awaz diya faibo de, firistara, za, ruza rakóinna ókkol hoçé? Hobar no hoilé ruza, hono forozi ruza Romzanor ibá no. Forozi Romzanor ibá to hár maincé raké. Romzanor ibá yó asasi, lekin nofoli ei beci, beci nofoli ruza raké de, hítar monzilot eçé. Aiyó, ruza rakóinna ókkol. Tóile subhanallah. Babur Rayyan, Rayyan mani, uggwá manúicottú fanir tiras lage, lage, zil neelibar thaim aiccé. Zil neele de thaimot zodi honókiyóre faní diye de óile, faní háiyore tiras morile hondilla kúci laibo. Íbare hoó de irtiwa. Rai mani fiyon. Irtiwa mani faní fiyore córir tórir thánda on. Hétolla dorzar nam óiye Rayyan. Ze goille, ítattú ar faní tiras no laibo. Tóile subhanallah, ken dorbar, ken zaga. Ehón añára alhamdulillah moza. As-saihun, bal Allah ye hoibo de jonnotor mazé, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Hoó, diyó, tuáñra Allah buli hokkán din no háire de félaila de, ó, hínor zaga goijjó, há de hoó, cánti gorí hoó. Subhanallah, cánti gorí hoó, yían ekkán faida asé, Kuran ekkán faida. Ki faida? Cánti gorí hoón, ki faida? Duniyar mazé ehón tiañwala zindigi manúic ókkol asé, ítarare biyaram beci berai zaitó. Edún tiañ asé de, tiañ ín zodi eçé mosjidor mazé ere dóile óite fare, mosjid mura bori zaibo, aró rasta laibo, edún tiañ asé. Lekin háibolla ki asé? Kessú nai. Luthi asé, tirani ekka, cúrbar mazé diyare burai burai há, besar mazé háile sukkar uri zargói. Biyaram berai de hái no fare. Hái fare, lekin ocánti ói zargói. Allah ye zodi jonnotor mazé añáre edún niyamot dibo, háile hono ocánti aibo né? No. كلوا واشربوا هنيئا. Cántir mazé hoó, zeto háiba eto cánti, hono biyaram no faibo. Tóile ya subhanallah. Bal arek zagat hoó de, فيهما من كل فاكهة زوجان. Hár gulattú zur zur raikké Allah ye. Zur zuror mazé hoto mufassirin ókkole zikir gorer de, taban zeén naki zur, morot, maiya, héndilla zur, héndilla yó asé. Ar hodún hoó de no, kessú miçá, kessú horo. Hodún maincé to horo háite mone hoó, ar kessú miçá háite mone hoó. Tóile jonnotor gula beggún miçá óile, horo háite mone hoó de ki goribo? Ekká ar kessú edde fagiyóre mosjid ó moijja ekkán ekkán. Dóra hás óiye hon. Faikka hás óiye ibá holoijja ibá moza, náki eddúa holoijja eddúa moijja ibá moza? Tóile kessú to moijja háito mone hoó, kessú to faikka háito mone hoó. Tóile Allah izzot zor raikké, ya subhanallah. Yar baade arek zagat hoódde, فيهما فاكهة ونخل ورمان. Gula gala ólo asé, házu yó asé. Subhanallah. Gula gala házu no niki? Gula gala yó asé, házu yó asé, dhailum ó asé. Tóile ulama ókkole juab dedde, hoódde Allah ye gula gala hoiyé de, ín hár gula gala. Tóile ar dilla hodún gula asé, ze gula háile hána no hái fare, hín hána gula yó, hána yó, zeén niki házu. Házu háile fet bóre, bát no háile fare. Lekin gula háile ká, musumbi háile ká, kela háile ká, óto búk lage, bát há fare. Lekin házu ká, háile fet bóre. فهو فاكهة وطعام. Gula yó, hána yó. Tóile dhailum ká, فاكهة ودواء. Hoódde gula yó, daba yó. Ya subhanallah. Dhailum daba yó. Tóile Allah tabaraka wa taala oinno aksam zikir gorér. Hé aksam ore añára fikir diri. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون. Ruza baade arekkán ebadot zikir gorédde, ze ebadotor modde ruku yó asé, sóida yó asé. Ebadot ki? Namaz. Subhanallah. الراكعون الساجدون. Tóile ulama keram ókkole boyan gorédde, Allah ye tiya ká zikir no goré namazor. Ruku to sóida ká zikir goijjé, óte tiyar modde maincé to golot no goré, ruku to sóidar modde golot goré de. Ruku to sóida muhim jinis. Ya subhanallah, namaz no mano ruku to sóida niki? Tiya asé, bora asé, salam asé, e dui ham táki Allah ye ruku to sóida zikir goijjé. Awwalan, rukur modde Allar tazim, sóidar modde Allar azmot, yar baade ruku to sóida táiyo na. Kessúye ruku zade, aijja tá tiya naki ruku kiyal gori no fare, ar kessúye holla dóure zade, dóure sóida zade. Laiba huwa naiye, wala goriba huwa naiye. Ar kessúye sóida zade, namaz, Allah ye hoódde, Allar nobi ye hoódde, namaz iba haiwanor dilla ói no fare, iba Allar namaz. Tóile la uñth fore fán gori fariba, innama aste aste foro. La kuñre luçe fán gori át di fariba, la hawaiye kut mare fán gori are sóida di uçi fariba. Kiyólla? Namaz de Allah. Ya subhanallah. Etolla buli Allah ye hoódde, الراكعون الساجدون. Tóile namazor zikir goijjé. Namazor faida foróinna bála maincór fúañti. No foróinna Karun, Firaun, Haman, Ubay ibn Khalaf. Ítarar fúañti. Ó bái, ki ektiyar goriba, tuñí ektiyar goró. Hoódde, ó manúic uggúa tuáñra hóraf manúic nái, ó manúic uggúa tuáñra bura manúic nái, ze manúic uggúaye nobire maijjé, ó manúic uggúare nobiye maijjé. Ítara tuáñra hóraf manúic nái. Tóile ehón benuwá de, harbuwá de, hácorot, Firoinna, Hamainna, Karuinna, Ubay ibn Khalaf, eçé Abu Jahil lage nái? Abu Jahil, Ubay ibn Khalaf, tuáñra boro nái, cótanor mazé, adawotor mazé. Héçe Abu Jahil lage nái, zeén Abu Jahilore nobiye no mare. Firaun, Haman, Karun, ítarare hone maijjé? Musa aláihis salam. Ubay ibn Khalaf, ítarare hone maijjé? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uhudor lorair mazé sel maijjé de, okku selor mazé ítare fusiyari giyói, baade íte mori giyói, hoddúr zaiyóre. Etolla buliyóre, ítarar dilla azab hono zagat no óibo, benuwá de ítarar fúañti óibo. Ya subhanallah. Allah tabaraka wa taala ki juab diye? Ar hodúne nomaz fore, walakin maincór mal hái fela, nomaz fore maincóre gail de, nomaz fore bure ham gore, nomaz fore bekkún gore. No, nomaz honodin goittó no dibo. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nomaze buraittú rukibo, nomaze hórafittú rukibo. Nomaz hondilla hoibar nai. Tuáñra ban hoó, gira hoó, debal hoó, zur hoó, ail hoó, zin hoó hoó. Nomazor surot endilla, ail zodi dail de óile, aile honodin ruki no faribo. Zur zodi Surdo óile íte honódin tái no faribó. Debal zodi eri diya de óile honódin ullai no rakíbo, tóile namazor cán héndilla. Tuñí namazore namaz héndilla gorí foijjó de óile tuáñre rakíbo. Allaye honódin misá hotá no hoibó. Tuáñr namaze tuáñre buraittú rakíbo. Allaye honódin misá hotá no hoibó, tuáñr namaze tuáñre hárafittu, buraittú, beggúnottú basai dibo. Lekin no basar gá, tuñí namazore basai no óile namaze tuáñre hontú basai dibo? Hoóde garir mazé uçíle Mokka foóñsi giyói fari. Tóile tel no táile garí, tel bóra no foribó. Tuñí tel no bóro, tuñí hanna no garí, sób no bóro solibó ni? E garí solibó náki biça hadi? Mari rakten bái fariba, tuáñre garí tel sára barai no dibo. Tasawwur goríbolla hoiccé na. الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف. Bálari kamor goróinna ól. Ya subhanallah. Ruzaye zikir goijjé, jihador zikir óiye, baade namazor zikir óiye. Baade hoóde bálari ikká dawot de buraittú. Yalla, tui háliga ekzone nomaz foille ki óibo? Tui háliga ekzone aile ki óibo? Añárar boni Adam, añára e duniyar maze niyamot óiye de niyamot añárar baf Adame no. Ói, gom goijjó añí, tuáñra guccá no óiyo. Bal hodún maincé hoibo de, añárar baf Adamore Allaye nizor mukaddas áte foida goijjé. Ken Adamottún añára boro niyamot óiye, na, añára Adamottún boro niyamot óiye. Ki hoi faro né? Adamottún boro niyamot óiye de ki? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yad dalai do, yad gorai do, yade muminore faida de. Adamore Allaye mana goijjé, yad dalai dibolla manúic no fa Adam. Añára yad dalai dibolla manúic no, niyamot náki niyamot no? Adamottú Allaye wada loiyé, ولقد عهدنا إلى آدم من قبل. Adamottú añí wada ahd loiyí. فنسي. Fórai félaiye. ولم نجد له عزما. Adamottú himmot no fai. Tóile Adam ó yad gorai dibolla honikiyóre no fa. Subhanallah. Allah añárar hondilla niyamot diyé. Kuran ó funir, hádis ó funir, waz ó funir, yad gorai dibolla yó asé, fara yó asé, musolmanor fara. Hono waz no funir dóle. Añárar baf Adam aláihis salam e uggwá yad gorai dibolla faisé. Ítar hotá funiyóre asé, ettór hamiyan no. Tóile subhanallah, Allah añáráre diyé de niyamot fán. Hondilla niyamot diyé? Añárar baf Adamottún boro niyamot. Lekin añára niyamot yián rakí ni. Niyamot yiánore niyamot buli buzí ni. Hétolla hoóde bálar ikká amor goró, bura ikká goró. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Hoóde ze manúic óiye jihad goríba, ar ze manúic óiye ruza rakíba, ar ze manúic óiye namaz foríba, bálar ikká dawot diba, buraittú rukíba, manúic íbar uore ekkán dhoóñr ki asé, zimma asé. Ki zimma buli hoilé, din Islamor hefazot gora foribó. والحافظون لحدود الله. Córiyotor hefazot gora foribó, Allar hódor hefazot gora foribó. En no hoiba de ki? Añára moulovittú hoittó dorza asé. Moulovi ki? Hoittó dorza asé, añáttu en no hoiba. Innama tuáñr uore hísab ar zonottún beci. Tuñí zeénte dawot laimmó, tuáñr uottú din Islamor ikká nuaiyé fán dabba, en no hoó fán, fólanaye waz gore, fólanaye nomaz forar, edún misá hotá hoi fare, bazure meçir mazé ezzot fura hoi fare, añára kiyá no faitam? Fólanaye nomaz forar, cura hái fare, fólanaye nomaz forar, dari haçi félai fare, añára kiyá no faitam? Tóile ehón keén óiye? Tuáñr zoriya híte fare. Tóile dinor mazé dabba har zoriya aiccé? Tuáñr zoriya aiccé. Tóile hefazot goró. والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Ya Rasulallah, mumin ólore bacárot do. Subhanallah, alhamdulillah, bacárot. Edún bacárot, Allaye wada de, wada gorédde jonnot. Halla, zattú niki sifat in fai. Tomar añáttu mon te ki lage, fúrai félai golla. Tóile muúntu goli loi, kessú ar mikká zai. Tóile dúrot tiyai, okkore hos baade takmila gori, dúrai iba, Allah iba. Zano, ei ze haftar maze kessú hozor ahkam, hoz Arobi lofz, Arobi hoóde hajj, añára hoóde hoz, ela jin bole ligé de Allah. Tóile Allah toufik dile, incállah, ei ze haftar maze, ei ze haftar maze, incállah, hozor kessú ahkam yad, yáni, fúna zaibo. Tóile, incállah, Allah, ei ze haftar maze zoma gorí de, zoma óiyo. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. اور وہ اپنے پروردگار